يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. АллахӀах къахетам дӀабаьнначул тӀехьагӀа саг лакхвоаккхаш дола хӀама, саг лесмал воахийташ дола хӀама, лакха волча Дала сага гешт деш дола хӀама да цо еш йола Ӏамал. Цо еш йола Ӏамал бахьан долаш, лакха волча Дала цунна къахетам бу, цунна гешт ду, из даржашка лакха а воаккх. ТӀаккха эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал, эггара лакхагӀа йолаш йола Ӏамал малагӀа я? Из ламаз да. Из ламаз жамаӀатаца дар. ХӀанз саго хьаеш йола Ӏамал, малагӀа из яле а, Даьла хьоахавар дале а, ла илахӀа иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, кхыдола дешаш а, из саго хьаеш йола Ӏамал малейкаша сахо еш, хьалхадала гӀерташ, цо еш йола Ӏамал, цо оалаш дола дош, из дӀаязде. Цо еш йола Ӏамал дӀаязде, цо оалаш дола дош дӀаязде гӀерташ, шоай хьалхадолаш. Эггара хьалха лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إليه يصعد الكلم الطيب. Цу АллахӀага хьатӀадода хоза дош, дика дош. АллахӀага гучадоаккх из. АллахӀ волча хьатӀахьу из хоза дош. Эггара хозагӀа долаш дола дош, эггара дикагӀа долаш, эггара дезагӀа долаш дола дош малагӀа да? لا إله إلا الله. Эггара дезагӀа долаш дола, эггара лакхагӀа долаш дола дош, цул дезагӀа кхы дош дац. لا إله إلا الله. ТӀаккха кхыдолаш дола тасбихьаташ, из деррига лакха волча Дала тӀахьош да. والعمل الصالح يرفعه. ЦӀена Ӏамал а цу АллахӀа тӀахьу. Цу АллахӀо хьаэц Ӏамал салихь. Из цхьаболча тафсир деча Ӏаламнаха аьннад: والعمل الصالح يرفعه, цӀена Ӏамало из хоза дош, из дика дош ура хьо цо, аьнна. Цу цӀена Ӏамало хьош да из хьа дика дош, хоза дош ура. Хьа къоабалду хьа хоза дош, хьа Ӏамал цӀена хинначул тӀехьагӀа, хьа Ӏамал хинначул тӀехьагӀа. Нагахьа санна хьа Ӏамал еце, Ӏа аьнна долаш дола дош къоабалдац из, яхаш да из, йоах Ӏаламнаха. Ӏа аьнна долаш дола дош, из хьатӀахьоц хьа, хьа Ӏамал яйце. Дош дӀаалар хьа пайда дац, къамаьл дар пайда дац, хьа Ӏамалца Ӏа из чӀоагӀдеш ца хилча. Ӏамало хьа хоза дош ура хьо, аьнна, иштта тафсир даьд цхьаболча Ӏаламнаха. Элчано, صلى الله عليه وسلم, саго еш йола Ӏамал, саго аьнна долаш дола дош, малейкаш, цар сахо еш, из хьалха дӀаязде гӀерташ хул, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цох да РифаӀа ибн РафиӀ яхачо дувц, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа Элчан тӀехьа ламаз деш дар тхо. فلما رفع رأسه من الركعة, тӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, рукуӀе ваха, рукуӀера из хьалвийрзачул тӀехьагӀа, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: سمع الله لمن حمده, аьнна, аьлар цо, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха قال رجل وراءه, цун тӀехьа латта цхьан къонахчо аьлар йоах: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Цо из аьнначул тӀехьагӀа, فلما انصرف, тӀаккха ламаз даь йисте баьнначул тӀехьагӀа Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀатӀавийрза, аьлар царга йоах: من المتكلم؟ Из сона тӀехьа из аьннар мала вар, аьнна, къамаьл даьр мала вар, аьнна. Из «ربنا ولك الحمد» аьннар мала вар. قال: أنا, со ва из, аьнна, аьлар йоах из аьнначо. ТӀаккха Элчано аьлар йоах: رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول. ТӀаккха Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: сона лакха волча Дала бӀаргадайра сона 30 совгӀа, 30 совгӀа малейк, 30 с чем-то малейк, 30 совгӀа малейк, шоайла хьалха довла гӀерташ, из цо аьнна долаш дола дош, из дӀаязде, хьалха хьано дӀаязде, хьалха довла гӀерташ, 30 совгӀа малейк дайра сона, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из цо аьнна долаш дола дош дӀаязде гӀерташ. Цо аьнна долаш дола из дика дош, из дӀаязде гӀерташ, хьалха дала гӀерташ, шоайла соревноваться деш. Из 30 совгӀа малейк дайра сона, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха малейкаша дӀаяздеш Ӏа еш йола Ӏамал. ТӀаккха эггара езагӀа йола Ӏамал, вай тхьовра алара тарра, эггара езагӀа йола Ӏамал, из Ӏамал тӀехьа саг чӀоагӀа лораяьчул тӀехьагӀа кхы йолаш йола Ӏамал цун цӀена хулаш, кхы йола Ӏамал цун къоабалъеш, кхы йола Ӏамал хьае цун атта долаш да саго деш дола ламаз. Вайна из атта хете, вайна из атта хете, вай из лора ца дой, ламаз лорадар жамаӀатаца маьждиге. ХӀана Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا. Къонахчо жамаӀатаца деш дола ламаз, из цо ший цӀагӀа дечулле е базар тӀа дечулле, 25-ца совдоаккх цунна из, йоах. ЖамаӀатаца цо ламаз даьчул тӀехьагӀа, цо из цӀагӀа дечулле, ший базар чу болх беш метте, дий хьона, цига цо ламаз дечулле дезагӀа да цунна, 25-ца совдоаккх цунна из, йоах, цо жамаӀатаца деш дола ламаз, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ذلك أنه, хӀана аьлча цо, إذا توضأ فأحسن الوضوء, цо ламаз ийца, ламаз ийцар цо дика даьчул тӀехьагӀа, ший кхоачаш массанахьа хий дӀа а кхоачаш. ثم خرج إلى المسجد, тӀаккха из маьждиге дӀавахача йоах, لا يخرجه إلا الصلاة, тӀаккха цу маьждиге ламаз де мара из ца водаш. ХӀана из аравалар, из маьждиге ваха, маьждиге. ثم لم يخط خطوة إلا رفع له بها درجة. Цо цхьа гӀа ма боаккхаргбац, из гӀа бахьан долаш лакха волча Дала цунна цхьа даржа лакхдоаккхаш. وحط عنه بها خطيئة, цхьа къа дӀадоаккхаш. فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه. ТӀаккха цо ламаз даьчул тӀехьагӀа малейкаша дуӀа ду цунна. ما دام في مصلاه, ший ламаз деча метте мел вахача малейкаша дуӀа ду цунна, йоах. اللهم صل عليه, гешт делахь цунна, اللهم ارحمه, къахетам белахь цунна яхаш, малейкаша дуӀа ду цунна, йоах. Ший ламаз даь, йисте ваьннача метте из вахача. ولا يزال أحدكم في صلاة ما انتظر الصلاة. ШоллагӀа, ший ламазгахь ва шоана, йоах, саг, из ламазга хьежаш мел волча хана. Из ламазга хьежаш мел волча хана, ламаза латташ санна ва шоана из, йоах. Масала, ламаз ха ялалехь маьждиге хьавена вий из, маьждиге хьавеначул тӀехьагӀа ламаза латташ санна маьл хул цунна, малейкаша дуӀа ду цунна. Ӏусман бин Ӏаффана йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Элчано оалаш хезар сона, йоах, صلى الله عليه وسلم: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. ЖамаӀатаца пхьера ламаз даь волаш вола саг, ах бийса цо йоаеш, ура латта цо Ӏибадат даь санна маьл язбу цунна. ومن صلى الصبح في جماعة, жамаӀатаца цо Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, فكأنما قام الليل كله, из еррига бийса Ӏибадат деш яьккха санна дӀаязду цунна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата йоах, رضي الله عنه, Элчано оалаш хезар сона, йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أثقل الصلاة على المنافقين, мунафикъ наха эггара халагӀа долаш дола ламаз صلاة العشاء, пхьера ламаз да, аьнна, аьлар, йоах. وصلاة الفجر, Ӏуйра ламаз. ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. Нагахьа санна цунгахь долаш дола хӀама царна ховре, йоах, текхаш цу ламазашка гӀоргба бар уж, йоах. ولقد هممت, тӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ولقد هممت, дагадехадар сона, йоах, أن آمر بالصلاة, ламаза дӀаотта аьнна, فتقام, ламаза нах хьатӀабийха, ламаза нах дӀаоттабаь, ثم آمر رجلا, цхьан къонахчунга аьнна, فيصلي بالناس, нахаца ламаз де из дӀаоттаваь, цунга ламаз де аьнна, ثم أنطلق معي برجال, сайца къонахашца дӀа а ваха, къонахий хьаийца. معهم حزم من حطب, тӀаккха шоашца цу къонахаша дахча хьаийца, إلى قوم لا يشهدون الصلاة, уж ламаза хьа ца ухаш болаш бола нах болаш дӀагӀо, аьнна. فأحرق عليهم بيوتهم بالنار, тӀаккха цӀи теха цар цӀенош дог деана дагадехадар сона, йоах. Саг, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ламаза нах дӀаоттабаь, саг дӀахьалха а ваьккха ламаз де, тӀаккха ламаза хьа ца боагӀаш бола нах, цар цӀенош дог де дагадехадар сона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьал мел чӀоагӀа да из, мел лерхӀаме да из, мел чӀоагӀа да из саго ламаз маьждиге дар, жамаӀатаца, цу маьждиге гонахьа бахаш болча наха. ӀабдуллахӀ бин МасӀуда йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات الخمس. Кхоана АллахӀа бусалба волаш духьалкхета безам боагӀаш вола саг, йоах, цо уж пхи ламаз лорадолда цо, йоах, ший ханнахьа. حيث ينادى بهن, уж пхи ламаз лорадолда цо, йоах, цу маьждиге, цу ламазга мел кхайкача хана, хӀара ламаз мел кхайкача маьждиге цо ламаз дергдолаш. فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى. ХӀана, лакха волча Дала шун пайхамара тӀадиллад шоана саг нийслуш дола наькъаш. Нийса долаш дола наькъаш. Сага пайда баргболаш дола наькъаш. Саг даькъала хургволаш дола наькъаш. ТӀадахкад шоана. وإنهن من سنن الهدى. ТӀаккха уж пхи ламаз саг нийсвалара наькъаш да шоана уж. ولو أنكم صليتم في بيوتكم, тӀаккха оаш шоай цӀагӀа ламаз дича, كما يصلي هذا المتخلف, маьждиге хьа ца воагӀаш Ӏеш вола саг санна, في بيته, ший цӀагӀа, لتركتم سنة نبيكم, шоай Элчан, صلى الله عليه وسلم, никъ бутаргба оаш, йоах. ولو تركتم سنة نبيكم, оаш шоай Элчан никъ оаш бите, لضللتم, тувларгда шо. وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور, тӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадувц. Ший ламаз эшаш тайпара ламаз ийца маьждиге дӀа а ваха, из дӀавахачул тӀехьагӀа лакха волча Дала цо хӀара гӀа мел боаккхача хана, цу дикка деш гӀа мел боаккхача, во дӀа а доаккхаш. ТӀаккха йоах Ибн МасӀуда: ولقد رأيتنا, тӀаккха тхо бӀаргадайнад тхона, йоах, тхона хайнад, йоах, Ибн МасӀуда, асхьабаш ба-кх Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. БӀаргадайнад тхона, йоах, وما يتخلف عنها, цу маьждиге хьа а ца воагӀаш, цу ламаз лора ца деш вусаш вола саг, хьа ца воагӀаш вола саг, إلا منافق, мунафикъ саг мара. Из маьждиге хьа а ца воагӀаш вусаш вола саг, из мунафикъ хилар белгало яр цун из, йоах. معلوم النفاق, ховш, из нифакъ цунгахь долга ховш. ХӀана аьлча мунафикъ нах, нифакъал долаш бола нах лоархӀар оаха, йоах, тхоай заман чухь маьждиге хьа а ца воагӀаш саг Ӏийначул тӀехьагӀа. ولقد كان الرجل يؤتى به, цхьа саг къонах хьавоалавора, йоах. يهادى بين الرجلين, шин къонахча юкъе, шин къонахчо хьа а лаьце, хьава хала долаш, хьава ца могаш, шин къонахчо хьа а лаьце, маьждиге хьавоалавора из, йоах. حتى يقام في الصف, из мугӀара из дӀаотталца. Шин къонахча юкъе мугӀара дӀаоттавора из, хьава хала долашехь цун. ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, хьатӀавена, цхьанне бӀаргаш дайна вола саг ва-кх хьатӀавена, со маьждиге хьакхувла саг вац, маьждиге хьакхувла саг вац со, бӀаргаш дайна ва со. Бехказло йий сона цӀагӀа Ӏе, цӀагӀа ламаз де аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунга аьннар фуд? Мегаргда аьнна, бехказло я хьона. ТӀаккха из дӀа а ваха, из дӀаволалуш, тӀаккха тӀехьакхайка аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم, азан деш дӀахозий хьона? Хоз сона, аьлар, йоах, тӀаккха жоп лелахь аьнна. Хьона бехказло кораяьгӀац сона. Нагахь хьона азан деш хьона дӀахозе. БӀаргаш дайна вола саг, аьннад из Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай ламаз деш хилча, парз ламазгахьа, цхьа мух хьалбузац. Цхьа мух хьалбузац. Ӏуйра ламазгахьа цхьа мух хьалбузац. ДӀа выходной денош нах нийсденнача тӀа нах духьа шоай цӀагӀа бисачул тӀехьагӀа маьждиге духьа цхьа мух хьалбузац. ТӀаккха укх маьждиге гонахьа мел багӀаш бола нах хьашт бе, е маьждиг тоӀадацар. ХӀана аьлча укх гонахьа багӀаш бола нах цар хьакъ долаш да маьждиге дӀабаха. ХӀана азан дӀахозаш ва саг. ХӀана азан дӀахозаргда укх юхе бахачарна. Микрофонаца доацаш, саг дика оазаца араваьнна азан даьчул тӀехьагӀа дӀахозаргда укх юхе бахачарна. Сатийна йолча хана. Вот азан дӀахозаш вола саг декхар да цунна маьждиге хьавена ламаз дар. Маьждиге хьавена ламаз дар декхар да цунна. ХӀана пайхамара асхьабаш дукха цар дийца долаш дола къамаьлаш дукха да. ХӀанз цхьанне йоах, Хьатим бин Асам яхачо йоах: فاتتني الصلاة في الجماعة. ЖамаӀатаца ламаз ца деш висар со, йоах, цхьа ламаз дисар са, йоах. فأعزاني أبو إسحاق البخاري. ТӀаккха сога кодам бийцар, сона кодам бийцар, Абу Исхьакъ Бухаречо кодам бийцар сога, йоах, цхьанне. ХӀана аьлча аз ламаз дӀадахийтачул тӀехьагӀа жамаӀатаца ца деш. ТӀаккха ولو مات لي ولد, са дезалхо венна валаре, لأعزاني أكثر من 10,000, 10 эзарал дукхагӀа саго кодам бийца хургбар сога, са дезалхо венна валаре, аьнна, аьлар цо, йоах. لأن مصيبة الدين أهون عند الناس من مصيبة الدنيا. ХӀана аьлча наха дина бала кӀезигагӀа ба дунен балал, аьнна, аьлар цо, йоах. Наха, хӀана аьлча дин хӀама Ӏа кӀалдитар, дин Ӏа леладеш тайпара Ӏа ца леладар, из атта хет, из атта хет, из кӀезига хет дунен балал, йоах. Дунен цхьа хӀама хьона тӀакхаьчачул тӀехьагӀа из лакхагӀа хет, из чӀоагӀагӀа хет сага, масала, Ӏа парз ламаз дитачул. ЖамаӀатаца доацаш вешта Ӏа дитачул тӀехьагӀа, ханнахьа Ӏа ца деш, Ӏа ха дӀаяхийтачул тӀехьагӀа, е кхы долаш дола хӀама дале, цудухьа шки йоах цо, хӀана аьлча динца долаш дола хӀама атта хет наха, йоах, дунен долча хӀамал. Дунен цхьа хӀама сага хӀама тӀакхаьчача тӀехьа цун наха успокаивать, цун кодам бувц саг волча, кхы долаш дола хӀама хилча, ну, цхьабакъда дин цо кӀалдитачул тӀехьагӀа, дина хӀама цо ца деш дитачул тӀехьагӀа, хӀана ламаз цо ца дара жамаӀатаца, цо кодам бийцаб, цун цхьанне бийцаб. ТӀаккха Ӏумара, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа ший беш йолаш дӀавахар из, йоах, ший хурма беш йолаш дӀавахар из, йоах. Из дӀавахар бахьан долаш цига гайнав из, юхавеначул тӀехьагӀа жамаӀат тӀа йисте баьннабар, йоах. ТӀаккха Элчан, Ӏумара аьлар: «إنا لله وإنا إليه راجعون». ХӀана аьлча саг цхьа хало, цхьа бала тӀакхаьчача тӀехьа оалаш да-кх из. Сага тӀаккха «إنا لله وإنا إليه راجعون» аьлар цо, йоах. «فاتتني صلاة العصر». Малхбуза ламаз дӀадахар-кх са, аьнна, жамаӀатаца ца деш. ТӀаккха аз тешал оттаду шоай, ер беш я, со хинна волаш вола беш я, аз сагӀа мишта наха дӀалоза, аьнна. ХӀана аьлча цу динагӀа со юхатехар фуд, из дуне да. Из беш я цига хьажа вахар, из дар. Цудухьа со юхатохар бахьан долаш, из беш шийга дӀайоаккхаш сагӀа дӀаелар цо из, йоах. ХӀана аьлча из динагӀа из юхатехар, жамаӀат ламазах цо из юхатехар. Ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, хир ар ший левайн. ХӀанз цу жамаӀат ламазах лаьца дукха да, иншааллахӀ, тӀехьа кхы дувцаргда вай. Ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «من سمع المنادي فلم يجب من غير عذر فلا صلاة له». МоллагӀа кхайкаш, шийга ламазга кхайкаш саг хезачул тӀехьагӀа, йоах, цо цунна жоп ца лой, ламаз хургдац цун, йоах. Бехказло а йоацаш, из цо цунна жоп ца лой, цо даьчох ламаз хургдац цун, йоах, цхьа цӀагӀа. Ӏалас йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد». Маьждига юхе вагӀаш вола сага маьждига ламаз хургдац, маьждиге мара. «ومن جار المسجد», маьждига лоалахо малав аьнна хаьттар цунга. «قال: من سمع المنادي», из лоалахо ва шийна азан дӀахеза волаш саг, шийга кхайкар дӀахеза волаш саг, из ва маьждига лоалахо аьнна аьлар цо, йоах. ТӀаккха сага эггара боккхагӀа болаш бола бала, вай дӀаийлачул тӀехьагӀа эггара боккхагӀа болаш бола бала ба, эггара йоккхагӀа йолаш йола доакъало я сагага кхаьчар, азан деча хана азан ду, ламазга хьавола яхаш. Хьо ара латт дӀа а этта, цу маьждиге дӀа ца водаш. Цхьаккха хӀама деш вац хьо, цхьаккха машгӀул вац, цхьаккха хӀама деш вац, просто къамаьл деш латт хьо. Маьждиге хьа а ца воагӀаш, ламаз дац Ӏа. КӀезига ха яхачул тӀехьагӀа чу а вахе цӀагӀа хьадоагӀа из. ХӀана аьлча бала бац хьона из дац. ХӀана аьлча Аллаху акбар, лакха ва, эггара массадолча хӀамах лакха волаш АллахӀ ва, АллахӀа вай ламаза тӀадеха, хьо даькъала хилар, хьо тӀавехаш хилча, хьо латташ ва цох дош ца хеташ, бала ца хеташ. Цхьа эггара йоккхагӀа йолаш йола доакъазло из я. Цудухьа сага лакха волча Дала эггара чӀоагӀа тавфикъ далар, лакха волча Дала саг нийсвалар, нийсвалар цунна далар, лакха волча Дала сага дика ловр, дика лайналга ховргда саг, цо ламаз, цо лорадар. Маьждиге жамаӀатаца. Лакха волча Дала доккха дика даь саг ва из, маьждиге жамаӀатаца ламаз лорадеш вола саг. Маьждиге дӀа а ваха. ЖамаӀат ламаз маьждиге де деза. Хьадисаш хьадувцаш хилча, маьждиге лораде аьнна да. Масала, саго цӀагӀа жамаӀатаца хьаде мегаргдий аз? Цу маьждиге дӀа а ваха де деза аз. ДезагӀа да хьо маьждиге хьадар. Хьона азан хьахозаш дале. Нагахьа санна хьо гаьна вахаш вале, гаьна дале маьждиг хьона юхера, тӀаккха цӀагӀа жамаӀатаца хьадича, иншааллахӀ, цох маьл хургба. Цудухьа лакха волча Дала маьждиге ламаз лораде иман, ислам, тавфикъ лолда вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.